Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Maray na aga tabi isa sa tuya aga boss. Alas 9:06 na po nin pagkaaga. Ngunyan pong petsa 21 kan Hulyo taon 2026 Martes. Sa paghampang niya to kan kaldawon dapat ang mahal na Diyos perming ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Programa na tabi ining Tingog kan Banwaan. Naglalaom na sa sabayan manindo kami sagkod alas 10:30 ang pagkaudto. Mantang busy na kamo dyan sa trabaho o naghanda na sa kusina kan panguntuhan. Sa inman kamo nakadestino ngunyan. Welcome po kamo. Magiging kasabay ta dyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa news team. Si Chief Jimmy Nasalita, Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela, sa Samuyang Mobile, si Henry Mata, and siyempre sa Master Control, sa technical side, and sa tuyang kapartner para po sa broadcast kang DCGB AM sa mainstream radio, sa traditional radio AM band region-wide. June Napolis. Sa newsroom, pinagsusumada po ang mga istorya, lokal, national, international sa indong nagkakadarangog. Kada bes na igwa po ni newscast, major man o news break digdi sa DCGB. Nangingenot dyanan sa muyang news director Mardela, si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyeran, Nicole and Gloriani. And nagkakabara sa manindo tabi iyan sa samuyang official social media platform, ang DCGB News Online. Siyempre, apera kan broadcast mi sa radyo, nahihiling pakita sinadadangog worldwide. Sa paagi kan internet, DCGB News Online, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ang kapartner tadyan, Jerome Nico Martinez. E nasa tuyang mga OJTs hale po sa Sorsogon State University. Ako pan sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan sa DCGB. Dahito na pagparahaluyon ta makuakita ning precious time sa satuya pong alkalde kan Legazpi, si Honorable Isyam Ismail. Mayor Isyam, Diyos maray na aga tabi and welcome. Salamat sa oras digdi po sa DCGB. Apo, maray na aga po man Sir Pio, asin sa kabus mo nagandabay kasi itong magayon na programa. Good morning po sa inyo kabus. Opo, very latest po lamang tabi Mayor Isyam kung igwa ng ipinagpalis o ipinagpaabot sa imo ang law enforcement agencies, yung police o kung ano pang mga enforcement agency na nag-take cognizance kay itong pinagasabing bomb threat sa Divine Word College kasuhapon. Go ahead po tabi Mayor. Yes po, I believe na pinadarahan po ki bomb threat ang Divine na eskwelahan po kang Divine, kang nakaagi pa pong Domingo at 6:15 PM ki Banggi, pero na-report po ini sa PNP Legazpi by Monday na po around 11 ki aga tabi. So, ang init pong ginibo, syempre po, sinuspindi na po ang klase, pinawrol yung mga estudyante, and after that, nagsagibo po ang PNP EOD team para riparuhan po kung talagang igwang bomba sa area. Na natapos man po around 2 PM and it was cleared and sinabi naman po ninda, in-announce na day man pong bomba sa loob po kang eskwelahan. Pero until now po, day pa man po giraray klase, suspended pa po ang klase sa Divine World College tabi, Sir Pio. Ay, opo. So, pagkatapos kan informasyon na yan tabi, any further development po na ipinagpaabot sa imo ang pulisya kung igwa na lamang tabi nin breakthrough sa investigasyon? Over? Sagkod ko niyan po, pinasa na po ninda sa cybercrime group ang reparo as in pagsusugpo kung sisay po ito nagpadara ki email ad po email sa email ad po kang Divine World College tabi, Sir Pio. Ay, oho. So, day pa ning masyadong
development tabi Mayor Isham tabi ano po na ipinaabot sa imo? Yes po. Pero syempre, mapadala po kitang surat sa gabos sa eskwelahan na as soon as makatanggap, data man siguro dapat baliwalaon na pag nakatanggap po ang eskwelahan, dapat ang pinakahinutang move is makika-order po tulos sa kaukulan kang kapulisan and syempre magpasuspender po tulos kay klase sa eskwelahan tabi. Iyo tabi opo. Mayor, may mga nakakahuron man kita nasa sirkulo na parang medyo na atraso da o parang igwaning diit na problema sa protocol duman sa pagpalaog ipagpaluwas kan mga estudyante sa nagkausan ng trafiko. How would the local government unit react on it tabi Mayor? Kumbaga masurat ka or what tabi? Please go ahead po. Masurat po kita na kung sakali po masurat po kita as in ilalatag ta po kung ano po ang tamang protocol once makareceive po. Maging prank man yan o maging katotohanan tabi Sir Pio. So dapat we expect worst comes to worst tabi na gabos pong tigsasabing threat sa tuya is katotohanan tabi. So ipapasurat ta po, ilalatag doon kung anong tamang protocol. It is always to report sa PNP and sa kasabi naman po, syempre, sa LGU para makahanda man po ang satuyang ambulansya, yung kaso man po, and ang satuyang CDRRM mo tabi, Sir Pio. Ining surat tabi, Mayor Isham, if you may, sa inyo po ipapadara both public and private schools? Yes po, both public and private schools tabi. Oho, ma-upgrade an sa inang protocol sa mga arog kaining sitwasyon. Yes po, and tapos kung sisay po ang i-contact, once makareceive po kay mga bomb threats tabi. Ay, Sir Pio. Opo. Now, Mayor Isham, what would be your appeal? Tagari na uuusin ngunyan. And by the way, ilaw ko lang tabi, ang chief ngunyan kang PNP Anti-Cybercrime, Bicolano kababayan tadigdi sa Albay, sa si General Attorney Wilson Asueta. Duman sa krame. Baka lamang mapa-speed up ini gari ba kulang inibaga nangyari ining sa Divine so sabiyo ka ito baga tabi na up to now parang daipakita ning development mananggad kung ano ang mga may kagibuhang ka ini. Tama po, and kung di pa ako nasala maski last year po ikaw po last year or last year po ata 2024 ikaw po sa UST Ligaspi sa Roma po nagkigwaman kay bomb threat ka nakaagi. So, nagkapirang eskwelahan na po ang nagibuan kayan. And up to now, aram mo kaya, Sir Pio, ang sarukan sa mga bagay na yan. Maski sisay pwede magbakal kay mga SIM card and mag-text and itapok na po pagkatapos kaya po medyo sa iling ko na mapagala na pagsusugtabi. Kasi bako man mga permanenteng numero ang sendante gamit para sa pagpalaganap kay fake news tabi or bomb threats tabi sa eskwelahan. Now, ano po ang pwedeng maging abiso mo in general sa public manungod sa bagay na yan? Go ahead po, tabi Mayor Isham. Well, syempre, it is always to confirm and kung maka-receive po kayan, dapat i-report po tulos sa mga taong responsible kayan. Parehas nga po, sabi ko na kanina, sa PNP po mismo, ipaabot po tulos sa publiko. So, data po, mali iton, na maging karaumal na yan o maging haka-haka lang dapat tabi isipon ta permi ang katungkulan ta administrator ka sa lugar and at the same time tabi so safety and security man kang sa tuyang mga tigsasakupan o sa tuyang tigahandilan ng mga tao tabi Sir Pio. Now before I let you go with your indulgence tabi Mayor Isham, saro na lang po tabi na igilid ta mo na sa bomb threat. Ano po ang very recent man duman sa technical working group na pinagbilog mo kung igwa po, so manugod baga sa tuwing application for highly urbanized city. Ano na po ang nagbutwa dumantabi? Go ahead po. Yes po, tigpapalatag tara po sa technical working group para sa HUC ta. Ang gabos na mga pros and cons kung sakali maging HUC po kita para masabutan po kang sa tuyang mga constituente sa Bilog na Legazpi kung ano ba ang pakinabang kasarong HUC and ano man so somewhat mga negative na makakuaman po kang sarong HUC na city tabi. Pero dakul man nagsasabi na malangko ang buwis na man po nasa sa LGU man po giraray kung mapalangko kibuwis o day tabi kontrolado naman po giraray iyan Sir Pio. And lastly po imbitasyon mo sa nagadang-adang na Ibalong Festival if you may natabi. Go ahead Mayor Isham. Yes po,
nag-invite ko po ang suporta kang kabustang kababayan na Legaspeños, Albayanos, as in Bicolanos, as in sa mga turistang gusto po magpasiring sa syudad kang Legazpi para sa maabot po na 35th. This is very special po kasi pang 35th ibalong na po ini. Ngunya na Agosto tabi. Tig-imbitaran ko po as in ang gabos na events. Ma-post na po kami ngunya na Agosto 31 July 31, yan tabi, Sir Pio, para maaraman po ang gabos sa schedule and kung rin po kamo bakante para magbisita, as in kung ano po ang tigabangan nitong event. And sa opening ta po, yaw po ang parokya ni Edgar. Sa walang pasalamat po sa tuyang sponsor na Converge. Si Sinda po ang sa major sponsor, ta Sinda po ang nag-shoulder kang parokya ni Edgar Bantape. Sir Pio. Salamat din marhay, Mayor Isham tabi, mabuhay ka tabi and more power tabi. Thank you po, Sir Pio, and marinaga po giraray sa gabos na nagantabay kang sa itong magiging programa. Good morning po and happy Tuesday. Thank you so much mga tugang si Mayor Isham Ismail nakahuro niya to manungod sa development kun igwa mananggad ining so kunyan so bomb threat na ito na nangyari kanakalis na mga aldaw. Ano po tabi? Now, nagkapera lang po tabi ni siguro we take advantage na ta hilingon mo June baga So pinaka enot yata ka ito so sa UST Hospital, UST diyan sa main campus. Duman sa kunyan sa Rawis bomb threat man ito. That was a year ago yata or so. Sinunda naman Bicol University June bako. Yan. Ikatulo, ininatabing sa kunyan sa Divine Word College of Legazpi. So, we should take advantage ta. Ang chief ngunyan kan anti-cybercrime, si General Attorney Wilson Asueta. Kaya lang paano, di kita na papaundrahan na masimbag o makaapod sa iyata very busy, duman sa Manila, ta siyempre siyang pinaka-happy na isang guni ta lamang, ma-speed up lamang ini yun na mga kasong inita. Natuluhan na baga kita yun without knowing kung igwa lamang ning positive development yung ating anti-cybercrime digdi sa Campo Ola na may na-pinpoint na kasubago baga tabi gulpiso reactions man kan tao sa programa ni VP Henry. Yung baga yun tabi nothing, daining na kukuha, daining na pipinpoint. Makangalas tahilingon mo, duman baga sa Kabisayaan kan mangyari sa pambabadil, kan mga minor de edad, duman sa Tacloban City, sa San Jose National High School, nasundan pa baga ito nin mga threats man, naku atulos kang kunyan duman, kan mga otoridad, sumay kagibuhan, na pinaagi man sa internet, so threat, sa Facebook ata yon or sa email, basta nasusog ito. Nasusog ito. And so duman naman sa may Central Luzon, Iguaman, digdi sa Satuya, I don't know, pardon my ignorance, kung so cybercrime digdi tabi, igwa na lamang ng mga recent developments ka ini. Ining so sa Divine, da itaman masyadong ma-pressure iyan. Siyempre, ang investigasyon magahalawig iyan. It takes a lot of time sa cyber forensics pero sa mga nainot inda so sa bio may nagpatakot baga diyan sa bio ka ito through internet man ito, Facebook post man yata yon. So sa UST day kitang naaaraman pa. Now i-connectar ta duman sa Kabisayaan, madali bagang nako niyan duman so mga suspetsados pagkatapos kay itong so bambabadil duman sa San Jose National High School, mantang mainit pa so issue, may nagbutuan na threat, nasusug tulos kan anti-cybercrime. I don't know, digdi tabi. We do not discredit. Diyan sa Campo Ola, may mga dagdadangog diyan sa intelligence, sa monitoring. We do not discredit tabi ang anti-cybercrime capability. Pero sana naman, may mahilig na positive na resulta man siring ka itong mga nangyari duman sa Tacloban baga na may napipinpoint tulos. Imagine itong sa bio, so ka ito pang sarong tao na nakalihis, so bomb threat baga dyan, and then so digdi sa UST na sobra naman na sarong taano. I don't know, day kitang naaaraman, baka igwa na, day talang tabi siguro nakuha.
I don't know, basta as of daw, day po kita ning naaraman yung publiko kung may na-pinpoint ng responsible na persona sa mga bagay na yan. May nagapod sa tuya kasubago, mantang kahuron ta si Mayor Isyam, pakiapod na tabi, taday ta ka maakomodar, ta saro lang so cellphone ta, ining si 600 tabi. Baka may gusto kang kuan, idagdag man 600, dahi ta ka po nasisimbag, that's not deliberate. Kuan lang kang panahon tapig interview ta si Mayor Isyam, nasa linya. Okay, ito na. Tumawag na si 600. Ito, accommodate natin. Hello, good morning, tabe. Sandali. Hello, good morning. 600. Ito na. Sige, pasok natin. Hello, 600. Diyos maray na aga, tabe. Hello. Ba't walang hindi sumasagot? Hello. You're on air na, tabe. Hello. Hello. Good morning. Hindi. Itong isa, pasok natin end call natin ito. Itong isa. Hello, good morning. Hello. Ano ba to? 600. Pakiapod tabi, 600 otro. Day ka ning boses. O baka day ko nadagog Sabi ni Sir Jason, maray na aga po Sir Pio, padago sa nakita sa pagantabay. Salamat tabi Sir Jason Gomez po you. Good morning tabi sa imo. 600 saro pang apod tabi and may naka-standby kitang report ali dyan sa luwas. 600 baka importante po yan na sa imong informasyon or what? 600 last 3 digits pakiapod na tabi tada ining boses dai ka na dadangog yan. Okay, sige. Hindi na tumatawag yung 600. Sige, ipasok na natin si Karen hali dyan sa luwas. Dagdagan ta mga informasyones. Hali sa Mega Force Patrol. Karen, maray na aga. Please go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Tio. Talagang day na nagparatao pang komento ang Administrador Provincial kan Kapitolyo sa mga aligasyon na pinagdegara po sa mga ini kanso mga nagrally kasahapon dahil sa pagpadalagan kan presenteng gobyerno provincial sa Kwari kapag follow up Sir Tio kan DCGB News. Filamenteng payag sa nang itinaukan as administrador na kung may mga concern ini, magiging bukas man ang opisina niya na pagpaliwanag asin diskutir sa mga concern kan mga nagrally. Mantang gusto man maaraman kay ni kung itong mga nagprotesta kasuhapon, mga permiti o pwedeng mga dating taga-task force Quarry o ano pa, kung matatandaan bagatag Sir Tio, pinagsisikap taman ko pasimbago ng administrador, pati naman ang gobernador sa mga pinagsurulat sa placard. Halimbawa sana, ining pag-apod kan mga rallyista na Mr. Terminator, aka Role, igwapa ki mga nakasulat bagaduman Sir Tio, na binoto mi nga ikagob, pero ikapalan ang magadan kan trabaho asin hanap buhay ni. Alagad din na ini pinag-atuman pa kan opisyal sa pagsabi na sanang kung may siring na pangapudan, dapat puminurondo sa Kapitolyo panganing idulugan mga pangapudan. Alagad sa mga oras na ni Sir Tio, pinaghalataman anan lado ni Governor Noel Usal bilang saro sa nangangaranan man sa rally. Dahil ang takan so nangyari sa rally, nagpara-follow up kita, dahil naman inis sa Kapitolyo sa mga oras na ito. Roger to that. Sige. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Bubeltadahan tayan ang mga istorya sa lado lokal. Kargado kita ngunyan, igwa po ning nasyonal, igwa ning internasyonal. Time permitting tabi magka-iristoryahan tayan, magka-oro-istorya kita manungod sa mga bagay na yan. I-connector taman dyan kay Angel. DZGB On the Spot Report. Angel, maray na aga. Please go ahead na. Yes, maray na pagkaaga, Sir Pio. Maray na pagkaaga mo sa tuyang mga parabis sa mga dugang tapakareta. Maapod sa graray o mapaapod sa graray ngayon na simana. Ninsarong pagtripon ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pangalat man ni Alcalde Hisham Ismail. Kaibahan ana City Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaibahan na Sir Pio ang mga barangay o opisyalis kan barangay dyan sa may norte nga parte kan syudad kan Legazpi
dahil pagurunan Sir Pio ang presenteng kamugtakan as in ano pa ang pagkakaiguan ni na preparasyon although preparado na ngayon dahil sa padagos sa pag-ula Sir Pio kan mga baybay as in volcanic rocks hali dyan sa may parte kan na itaas na parte kan vulkan mayon as in ito baga Sir Pio na experience as in namang mati sabing nag-agumod ngaya ang vulkan mayon lalo na kung mamaaga. Siguro na Sir Pio sa alkalde, dahil naman masyadong preparasyon nagigibuon dahil ang taloy ng panahon na preparado ang LG Legazpi, partikular na itong mga evacuation centers man nagagaramitan itong mga fasilidad kan Legazpi City. Kaya bahan na dyan ang Ibalong Center for Recreation, ining Legazpi City Convention Centers as in iba pa. Kasabay pa dyan Sir Pio, itong suday na babari na pledge man ang promisa kan mga barangay officials na ito baga Sir Pio po na mga rescue vehicle ninda in kaso dito man nga pigahagad na igwang ngayon na magsakat pa ngayon sa alert level 4 as in talagang ipag-ordena na pag-evacuar handa ngayon 70 ngayang mga rescue vehicle na magturuwang tanganing may evacuar itong mga residentes dyan sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Muna na si Mana Sir Pio, sa gararay na i-refresh itong sa mga preparasyon na gigibuhon as in hihilingon man as in dadangohon itong mga concerns kan mga opisyalis kan barangay basado man sa ipigpaabot siya ng mga concern kan sa indang mga residentes dyan sa padagos na sitwasyon kan Bulkan Mayon. Okay, Angel, correct me if I'm wrong, tabi, sa Legazpi, dainin nasa laog na sa 6 kilometers na permanent danger zone na barangay, ano? Tapo, Sir Pio, kasi ang primerong naka-istara, Sir Pio, ang distansya na nasa 7.5. Yan. So, digdi sa Legazpi, although, mga taga-digdi baga sa Legazpi, dai manasibot, itong mga nasa 7.5, so protocol is in place, aram ang sistema. Day masyadong diding problema kung day baga ni masyadong ribo kung maibakwar sinda o day na sa katahawan ka itong pagpaparagubnob kan bulkan mayon. So yes po, Sir Pio. Tama si Mayor Usyam na well in place ang protocol na nasa room na itindihan kang publiko pero ang sabi niya i-refresh giraray. Opo, and dadangogon Sir Pio, itong sa mga concerns man, baad niya, medyo hali-hali na ngayang nagigwanin pagtaripon, baad niya may mga nagburto Sir Pio na concern, ito ngayon dapat mga ngayang mai-address mo niyan. Although ngayon, itong sa mga dapat na, sa mga dating ngayon na pagurunan, ang term niya, stay man ngayon nababari. Iyo, in place itong policy, goning clear-cut policy. Pero hilingon mo tabi niya kay tubagang sukatahawan kan pagpaparagubnob na yan, dahil bagang nagpapanik na taga Legazpi. Wala kang nakukunya na ibakor na kami or what because that's one proof na kunya naiintindihan kan mga yaon diyan sa 7.5 na yan kilometers na extended danger zone ang sistema i-protocol. Dahil bagang nag-aprita na i-ibakor ni do kami yaon ang sistema na iintindihan. Sige. Yes. So yan po Sir Pio. Ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas sa tutuloy kan PYZ Enterprises din sa Barangay Orosite, Legazpi City with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Habi Angel sa istorya hali dyan sa luwas. And salamat man sa PYZ Enterprises, ang kapartner po kan DCGB sa telekomunikasyon, mga matitinding yan ang mga bago na ngunyan na POC radio, maski sa ingka sa bilog na kinaban, sa bilog na Pilipinas. Laog ang signal dahil na kaipuhanan ng antena. Yaon na dyan po sa PYZ Enterprises. And siyempre, so gusto pa ka itong traditional bagang VHF radio na mga powerful dyan sa kunyan sa PYZ Enterprises. Pati uso-uso ngayon mga bomb threat na yan dyan sa mga eskwelahan tabi. O yan, igwasin na dyan yung mga metal detector tabi na pinagbibenta man tabi. PYZ Enterprises dyan sa Orosite. Bago kita mag-station break tabi June, importante paisihon ta sa mga daay patabi na nauunabihan na gada na tabi aki kan samuyang pag-iribadigdi samuyang technician sa technical department gada na tabi si Eman na Tutanyes yan si Mark Emmanuel
Macandog Tutanyez. Branch manager ini kan First Consolidated Bank duman sa Virac, pero na-assign man ang digdi sa Legazpi, sa Masbate and iba pang mga lugares, and eventually duman siya sa Virac na-assign and nagadaan, and he succumbed to heart attack ata yun, o stroke si Eman na Mark Emmanuel Macandog Tutanyez. Nakaburol po siya sa residensya ninda dyan sa Bigaa, sa Bigaa, sa indang residensya. Kung mapasiring tabi kamo duman, mga nagarantaba, mga midbid ni Mark Emmanuel Macandog Tutanyez, aki ni Manny Tutanyez, madalion man lang pasiring kamong First District, pakababa nindo sa tulay baga sa Bigaa, Petron sa wala. So kanto nang gana itong patuon na hampang kan Petron, tuo kamo duman. Then after mga 10 meters, tuo naman kamo diretso uto na duman, mahiling ni dumay ramada duman sa residensya na Mark Emmanuel Macandog Tutanyez. Aki ini ni Manny Tutanyez, as in sa iyang first lady na si Nana Meli Tutanyez. Yan. Yan tabi. Ang lubong kaan sa Webes yata, ayun Webes, 23 kaining bulan, as in taon, alas 2 an banal na misa de requiem sa simbahan sa San Rafael, and then ilulubong po sa Pristine Memorial Gardens. Yan po tabi mga kapartidaryos pa na day pagayod na onabihan diyan sa ining binanwahan east and west, nakulin mga kairiban diyan. Yan po tabi. Gada na po si Mark Emmanuel Macandog Tutanyez nakaburol diyan sa indang residensya sa Bigaa sa Legazpi City. Si 442 natabi ang balita sa Middle East, taod-taod tabi yan. Sabi naman ni 4085, good day MPO, pakikumusta daw tabi ang pagrarasyonin tubig sa daraga. Maherak man sinda sa mga taga-sagpunta, more than 2 weeks na kaming warang supply. Wara man tabi kaming libreng source kundi ang pump na nagluluwas na tubig makalawang, day man pwedeng panluto. Please lang po, mahirak man sa mo ang prime water. Thank you. Diyos makisuyo tabi, either dyan sa Daraga Water District, yung rationing ninda, dyan da tabi sa sagpon, kabangang bulan na dainin tubig, supply nin tubig, sagpon tabi, Diyos. Baka may makaurong kita dyan sa Daraga Water District. And yung prime water, ini pong prime water pa, na buyout na yan kan grupo ni Lucio Co. So may sa deriba kan SNR, darakulao na retail supermarket yan sa Pilipinas, and may sa diri kan Pure Gold. Masalida manahamiento na dyan. Baka yaong pa, nasa transition, baka prime water pa tabi. Takiko na lang tabi, Joshua. Kung na-monitor tabi? Sagpunda tabi yung concern. Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokang Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tabi June, agawan ko nanin nagkaperang minuto ang sa tuya dyan na mga hanap buhay sa technical control. Yaon po sa linya makakaulay niya to ang sa tuyang kongresista kan Segundo Distrito Kanalbay. Si Honorable Congressman Kaloy Andez Loria, makibarita lamang kita, makibarita kita. Makuha na baga, mabukas na naman ang Kongreso sa Lunes. What's in it tabi? Mga developments lamang para sa Segundo Distrito. Nasa linya na po si Honorable Congressman Kaloy Andez Loria. Kong Kaloy, Diyos marhay na aga, si Pio po kan DCGB. We're on air na tabi sa Tingog Kanbanwaan. Apio, maranal daw sa kuyang konstituente sa buong Segundo Distrito, lalo na po digdi sa Legazpi City, Daraga, Kamalig, Manito, Rapo-Rapo. Apio, ako ang mga kumusta? Kumusta? Anong balita? Ayos lang, Sir Kong, unibaga. Sige sanaan si ribot-sibot kan mga taga Segundo Distrito. Trabaho sanang trabaho, takay pohan maghingo. Well, kung kaloy tabi, saro sa mga pressing concerns, lalo na digdi sa second district, sa particular sa Legazpi, may mga nagpapaabot sa kong informasyon po na I've heard na igwa na kamuning major step para po marisolveran inibagang perennial problem sa pagbabaha digdi po sa Legazpi City. I've heard na igwa na kamong pinagpapapo na dyan na comprehensive feasibility study managatabi. On top, kaso yaon na ngunya na working man na sistema na para sa flood control kan Legazpi tabi, Kong Kaloy? Tamang-tama Pio, saro kan mga sakuyang campaign promise, ininganing urban development kang Legazpi City, mapadabit digdi sa gigibuntang phase 2, parang urban drainage kan Legazpi. Saro ang Legazpi City kan below sea level kang digdi sa probinsya kan Albay. Kaya nag-allocate ako kay 20 million for feasibility study. Tangani ma-activate girari so mga pumping station and so mga importante yun po na mga lugar kan Legazpi City. Ma-resolveran ining pagminakusugon ng uran. Maayos po sa mga pagkaturog kan sa tuwing mga constituente digdi sa Legazpi City. Kaya nga ni po,
nagdidinan team kan Department of Public Works Central Office. Unang-una ang ginibo ni Kong Kaloy. Nakipag-coordinate ako kay Mayor kan Legazpi, si Mayor Isham, siya po ang alkalde kan Legazpi, siya nakakaaram. Sabi ko kay Mayor Isham, padyanong ko na sa imo ining team kan DPWH, tanganing properly mag-input ka niya ko, Mayor, kang ano talaga ang priority mo, and end ka ako na po ang ma-final kung ano talaga ang gibon sa urban drainage sa Legazpi City. Opo, kung kalay tabi nadangog ko ano parang phase 2 na ini, nganing mas mapakaray pa, so in place na ngunya na working na flood control, and phase 2 mas pang mapakuan, kumbaga ma-fortify yung sa tuyang comprehensive drainage system digdi sa Legazpi. And technical working group may initial na budget 20M. Ano po ang kumpuesto kang technical working group tabi? Ano ba yun, yung may mga kaipuhan na bagang pag-adal na pinagigibo diyan? Tabi steering kan tinaram ko Pio na nyaw na digdo ang team kan Central Office kan Department of Public Works and Highways. Nagagather na sinda ki data. Siyempre, before sinda ma-allocate kang pondo, dako ini karaw-karaw, dakulaon ang problema kan Legazpi City. Mapon sinda sa stage na aayuson namin ang mga data. Kaya siyempre natural si Mayor Isham kan Legazpi City properly coordinated sa opisina ni Congressman Loria. Bali, siya unang tinawang ko ki primerong step tanganing mag-gather kan mga data regarding the flood mitigation kan Legazpi City. And magibo na kang pre-engineering after the feasibility ko kung ano ang resulta kang FS nagigibo ang girari kan Central Office kan DPWH. Before sinda na pre-engineering, talagang ang gusto ko paano Pio, dahil nakipadordoble ini, if ever one time big time na ini, ang gusto biyon, pag buminungkal kita didikan mga gabos na system kan Legazpi City, and including the activation of the 4 pumping station and additional of 2 or maybe another 3, yan ang sa kuyang pig-recommendar duman sa team kan Public Works. At any rate, ilingon taon ang resulta. They pa, as of this time, they pa nga nagbalik sa kuya digdio. So, team kan Manila. Kaya, pipapastra ko. Gusto ko mapastra ang feasibility, tanganing mapunduhan na po ini tulos. Mag-multi-year kita, maybe, per taon. Tanganing, di man pitataram na totally, pag grabe ang uran talagang sobrang uran, di mo man mapupugulan ang pagbaha. At least, ma-mitigate gabos, meaning, so medyo makusog-kusog na oran, day na po masyado na mag-over the knee ang baha or tubig digdi, lalong-lalo na sa sentro ka na siyudad ka Legazpi. Opo. Kung kalay nagdadangog kaming marhay, how important it is, importanteng marhay na kaipuhan ng gad mag-coordinar kita ki Mayor Isham sa proyektong initabe. Ang kapos naman Pio, bilang legislador kan Segundo Distrito, that is my drive to coordinate to all mayors of 2nd District, including the 4 municipalities and 1 city, na kaipuan ko sa development, there is always apolitical. Meaning, dito pag ko ng politika digdiyo, yan ang, if ever may mga, alimbawa, may grand plan ako for comprehensive and roadmap of 2nd District, ang primerong dapat na katuwang ko ang mga alkalde. Oo. Okay, and including siyempre ang Gobernador Canalbay. Si Governor Rosal, well-coordinated man. Tangani po, daing hadlang, meaning, kung ano man ang gusto kan mga local executive na i-input sa sakuyang roadmap, sa sakuyang plano, duro-diretso, dahil ki hindrance, whatever. Yun, opo. Kumbaga sarong pamilya, yaon an sa imong consultative effort and pagdangog sa inda, and ang inputs na yan is well considered tabi kang kongresista tabi. Ano po? Yes, Pio. Okay, now nadangog ko doon, balikan ta sa comprehensive phase 2 kan ining sa flood mitigation program tadigdi sa Legazpi. May nadangog ako, parang plano, depende sa magiging rekomendasyon na Mayor Isham and the technical working group, kung pwede pa madagdag ning pumping stations tabi sa Legazpi.
before pumping station which sandali nag-operate, gusto sabihin, i-activate yan and then baka hindi ko pa aram kung ano ang recommendation kan technical working group kan Metro kan Central Office kan DPWH. Pero sa kuya na analysis parang magkakaigwa ki dagdag kita duman sa 4 na existing. Mapatataw 5 na existing. Na day yan masyadong operational, bako an operational, day tamaaraman. Tapos na piyo, nag-appropriate na kita dyan. Ayusun ta na ang gabos, day na magbarasulan, day nang kuyan, tanganing step forward na kita. Day na kita kan si Uni, si Uto, si Uni, si Uto. Tangani po, maayos ta ini ang dream ta, digdi sa Legazpi City, na once and for all, ma-mitigate or mabawasan ang baha kan syudad. Po. With the introduction kan phase 2 na yan na the comprehensive drainage master plan. Now, sa agrikultura, igwa akong nailuwas ka ito kung kanakalis na mga semana, bulan, so parang food terminal dyan sa Daraga. I've heard na ongoing na tabi ang gabos-gabos kito administrative process and baka siguro nga ni mahihiling ta na mga noorin so physical construction na. Ano so konsepto kan food terminal na yan kung babalikan na tabi kong Kaloy? Pio, yan po na regarding sa food hub, food terminal, yan po rinikos ni Congressman Loria sa Agriculture through the good secretary, Tio Laurel, is my good friend. Sabi niya, ang akong Kaloy, put ka ng isang food hub sa iyong distrito. Ang problema mi, papili-pili kami kan mga location, ta siyempre ang equity, bibingka doctrine. Kung sabihin, pag nagtao ki pondo ang national, dapat may equity ang local or local government. Meaning, magtao ang national ki pondo, pero ang provide kan daga ang local government. Oo, na involved. So, host ka yan. Meaning, ang daraga, yun host kang food terminal, tulong venue na yan na pigpaparilian kan sa kuyang TWG, ang sa kuyang technical working group sa lado kang agrikultura. Ngunyan, inapot ko naman si Mr. Elvira. Siya ang namamahala karon sa agrikultura ko. Bali, garo Maupi. Nasa Maupi, somewhere in Maupi na ang ikakagang food hub. Kaya nga ni Pio, ang problema ngunyan, ang national government, very tight ang physical space sa pundo. Ang gusto sabihin, siyempre ang Department of Public Works and Highways ang nagtataw kisiling kada departamento. Pag ma-propose, ang agriculture, ang DPWH, ang mga ibang departamento, pag may mga proposal, ang final na minataw kisiling, kung gura naman budget, is the Department of Public Works and Highways. Kaya nga medyo tight ang fiscal space taon yan. Kami sa Kongreso, dahil may maaraman kung paano may ang proposal ka na executive, bawal ang insertion, dahil naman kita ngunyan. Kaya minsan, pag naka-line item, minsan, siyempre pa nagtaram ang DBM, kaya alimbawa, may food hub ngaya, may initial ngayang 500 million, minsan, dahil ko aram, baka bawasan na naman iyan. Kaya, yan, madali yun mag-gibo kay master and roadmap. Ang problema, ang end, permi pundo, Pio. Matibay si Kong Kaloy mag-adap kay pundo, pero ngayon na pa naman medyo na-dipisilan ako because kan pieces space na po. Kaya problemado eh. Opo. Okay. Now, itong susakon yan, sa rehabilitasyon kang rapo-rapo. Parang sa environment yata ito, Kong Kaloy, naisaangat mo na ata ito sa Kongreso. Ano po? May amendment ako before lower house about panukala sa mga individual na munisipyo na pigtawang ko kay atensyon na bawat munisipyo kasi may mga panukala ko pi-introduce. Pero ngunyan, garo ma-amendar ko piyo ka ito nagpupuon ako ngunyan sa UNO. I studied it for 1 year na gusto ko very comprehensive and roadmap ng second district. Sararuan sana ako mapasa sa Kongreso Giraray kisarong roadmap in one setting. Meaning, it's a huge amount. Ang ikakag ko dyan, siguro, mag-abot kita digdi sa roadmap ki 60 to 80 billion in the process, in the making. Yun lang ang problema, baga Pio, pirme. Pag-abot sa madali yun mag-ibo ki master plan. Ang pinaka-importante, ang funding. Yan ang problema. By the way, Pio, ito pala na rapo-rapo, ongoing man duman or under procurement man duman ang
pigdataram na 38 million na pig-allocate ko for the feasibility study kan tulay. Batan Island and the Rapu-Rapu, Batan ba? Batan Island and Rapu-Rapu Island. Oho. Connecting to Bakakay, Albay. Yes. Oho. Tayang paano, in-anticipate ko yan na tulay na iyan, taan strip kang Pacific Ocean, facing Rapu-Rapu is full of tuna. Oho. Full of tuna. Dakulong kituna dyan, Pio, na gusto ko, pag-alimbawa nag-activate na ang food terminal, ang pagdarakan mga tuna by land na through Ayun. these bridges. Oo. Mm-mm. Then na mag-pass to the waters, tangani po madali ang transportasyon. Yun, magayon. So, interconnected palang tabi. Intercorrect. That's why I recommend for appropriation 38 million for the feasibility study of the bridge, the two bridges, and the finishing of the circumferential road which has been initiated by Ako Bicol before. The Batan and Rapu-Rapu Island, kaya nga ni matapos na po yan, economically maging kuya naman ang unang-una, magayon na Rapu-Rapu kung magkaigwa na ki transportation sa laog at may mga jeep na lamang, Pio. Opo. Oo. Kaya it's not an overnight. Everything is not an overnight. Mahirap, long plan and long range in long term. Kaya po sa mga constituent tita dyan na they are guarding and they are expecting too much, medyo because of the tight fiscal tight kita sa kwarta, ang gobyerno. Kaya magtsaga muna kita kidita. Salado kang sa indong lingkod, si Congressman Loria. Grabing pag-ingawa. Dahil man ako abo ko pa nung magpara mo nakitapos, mas maray na sunyaw na. Oo. Pero sa mga services kan opisina ni Kong Kaloy, continue. Gabos na health service na pigpo-provide kang gobyerno nasyonal, pipaagi kay Congressman Loria. Si Congressman Loria ang pinakadakula na health services digda sa buong Bicol region. Oho, kasabay dyan yata yung sa medical and AX, yung mga AX. Gabos po sa mga scholarship to digdio. Nakakapot ka, so Vice Congressman, si Edsel Guerrero. So Deputy Congressman. Deputy Congressman. Agpasiring sa. And I've heard pati so sa TESDA yata, so skills training. Igo ka mong alokasyon man kong Kaloy, tabi. Pio, may saro akong ko yan. Dapat nga ni so ka-updating na ko iniiluwas. Pero sige daw. Iluwas ko ini for the sake tanganing may initial man lamang na pigigibo na si Kong Kaloy na about the Bicol International Airport. Opo. Unsolicited proposal, ginibukan to ng consortium through my efforts, through my recommendation na ang Bicol International Airport is underway for privatization. Parang ang konsepto ipairarong so sa naiya baga under Ramon S. Ang buday yung sa Cebu ata. Ganito. May unsolicited dyan na nagpropose to ng kompanya sa rong JS Summit, sa rong Philinvest, and one consortium na daig ko na lingaw ko sa ngaran ka ito. Kaya ang process ka ng end ka ngunyan subject to approval kan DepDep and which is chaired by the President of the Philippines. If ever yung unsolicited ma-approve kan DepDep, yan, automatic privatize na ang Bicol International Airport because si Kong Kaloy nagbibilieve sa privatization through the mode of PPP. Public-private partnership. Yeah. Tanganing medyo kuya na ang gastos kang kaap kasi ang management. Arog piyo kang kuyan, arog kang naiya, kan inoperate kan San Miguel ang naiya, nagkaigwa ka revenues ang San Miguel going to the government, 30 billion a year. Oho. Pero kahit tong panahon, so 30 billion, 15 years ito nakuha kang gobyerno. Nako, okay. It's a very, ang disparity or the gap is, kuyan, arayuon. So iyo man ang San Miguel ngunyan, tas hindi nag-operate ka na iya, they are paying to the government a huge, very high revenues in favor of the government. 30 billion a year. Meaning in 15 years, how much times 15, 30? Nakulang na kwarta yan. Pero kung gobyerno ang nag-ooperate,
30 million for 15 years. Isus, Mario Joseph, grabing disparity, ano. Kaya nga ni, I'm very na-encourage ako to propose this silently, Pio, silencio lang. Once and for all, dahil na magparagasto ang gobyerno digdi sa Bicol International. Tulong Airport yan, Davao International, Siargao, and Bicol International. Tulo yan na unsolicited na nag-intent ang tulong consortium. I don't know kung sisi ang tatarawanan kayan, ang end kayan. Ang end kayan, siyempre, bala ng private sector. Tanganing maayos ang tulong airport na yan. Ano po ito so nagkaperang consortium tabi kung so pangaran na interesado diyan sa JG Summit, the Philinvest, and a certain de kung makwempyo, I just text it to you, i-verify ko lang sa kaap. Okay. So iyo man sa natabi kung kaloy mabuhay ka kung ikaw ka pang gustong idagdag man para sa mga taga Segundo Distrito. Pio Fernandez, nakikiurong sa Edsel Guerrero kung ano rin ang kasal mo. Langya. O basta nakahanda dumasapan na Edsel ang gabos na baka. Yun, tumulo nito. Sige, salamat din maray. Salamat. Thank you Opo. so much sa mga nag-inanyog digdi sa Segundo Distrito. Sa Sakoya na host na barkada na aloy na sa industriya. Pio Fernandez, good morning. Thank you so much mga tugang si Honorable Congressman Kaloy Andes Loria na kahurunta. Nagkakapera lang po yan sa comprehensive plans niya sa Segundo Distrito kan Albay. Well said and yung breaking parang dakula pa duman is ining sutulong consortium yata. So saro day pa lang na day nanarumduman masyado ni Kong Kaloy so interesado na magpadalagan private partner public partnership kan Bicol International Airport. Tulo palan iyan na nagkaigo na ning intent and pinagtatrabaho na uyan tibaka lamang makunyan maonra kan gobyerno sa pagikan DepDev yung Department of Development bagatabi and kasarabay diyan ang NEDA at ang konsepto kaan is ito nga ni so na-explicar ni Kong Kaloy yung revenue generating measure kung private an magpadalagan kan siyempre dakulaan mapapasiring sa gobyerno the shortest possible time and ma-upgrade ang serbisyo yaon yan dyan sa ang konseptong iyan dyan sa Bicol International Airport. Another plans itong so phase 2 kan comprehensive drainage system digdi po sa siyudad ni Legazpi. Medyo horalawig tabi dyan pa ibalotana mabalik na lang ako paka Bareta buda pa ka mga hanap buhay. We will be right back. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain.
Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal. Mapapa-tastify ka na. Napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit.
Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, 8 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagkaigwa ning matinding pagbinalyuhan ning argumento ang prosecution as in defense may kinaraman sa kahagadan na mabuksan ng Anti-Money Laundering Council o AMLC records ni Vice President Sara Duterte sa impeachment trial. Ipinag-insistir ni House Prosecutor Chel Jokno na di pwedeng mangibabaw ang confidentiality kaysa accountability. Sa lado kang depensa, sinabi ni Attorney Michael Pua na makusog na ipinagbabawal sa Anti-Money Laundering Act ang pagbulgar
mahulgar kang AMLC records kung warang legal na otoridad. Dagdag pa niya na di man pwedeng gamiton ang financial transactions para automatikong patunayan ang yaman kan sarong individual. Yan ang baret ang hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani. Kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyoan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron sa saimo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tabi Chief Tech Ramir. Iyon ang kasabay tango niya, si Chief Tech na Ramir. Hala dyan sa technical control and mga tropa sa IT and mga pag-iribata sa Sorsogon State University. Dagdagan tan istorya hali dyan sa luwas. Ang samuyang Chief Reporter nakalinyada, si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, kumpadre. Good morning, tabi. Hello, pare. Yan, pakisaksak girare dyan. Oh, sandali ta. Nag-upload si... Oh, eto, standby muna, tabi. Padinying manota. Nag-upload si Commodore Ivan Roldan kan Philippine Coast Guard District Bicol. Commodore, sir, good morning. Si Pio po kan DCGB. Hello, Sir Pio. Magandang araw po. Ay, upo. We've heard na magkakaigoning turnover na sa Coast Guard this coming days, tabi, Commodore? Iyo po, kino-confirm ko po iyon ng balita na ako po ay i-relinquish ko na po yung aking designation as the District Commander ng Coast Guard District Bicol effective 23 July 2026. Ngunyan na mabot na Huwebes, ngunyan na simana po. Natatababayaan mo na so Bicol. Masaing ka. Actually po, sir, it's a sort of a rotation policy
Oho. Sapagkat kita naman ay nabot na kita almost 20 months from the start of our assumption last October 15, 2024. At kalimitan naman sa amin ay minimum of 1 year sa isang Coast Guard district or region, at inilipat naman supposedly sa ibang region din, but this time the headquarters required me to be designated on a higher responsibility sa national level, which is ito pong Deputy Commander ng Coast Guard Education, Training and Doctrine Command dito sa Manila. So it's a much higher position na parang sort of promotion, major promotion tabi, Commodore. Ano po? Yes sir, promotion sa position at requiring also higher yung promotion sa rank in the future. Iyon po. So your present rank today is Commodore po. Ano po? Yes sir, yes sir. O ano po ang masunod dyan? Pardon my ignorance tabi. Ang masunod po niyan ay 2-star sa muya. Ang apod ay Rear Admiral. So iyon ang sa imong estrella dyan sa daghan. 2-star. Sana po. At mapopromote ka na dumana sa headquarters mismo. Po, in God's will. But for the meantime, magtrabaho muna po kita, which is ini pong designation na pigataw sa kuya. Iyo po. So, who will take over tabi? Ba kung masapi pahalit ka na? Si Sen masalida sa imo dyan, natatanagahali ka na. Ang masalida po sa kuya, yung current, actually, na-relieve na rin siya. Just relieve Coast Guard District Eastern Luzon na nakabase ini sa Tugigaraw na ang kanyang area of responsibility ay Cagayan, the shores of Cagayan in the northeast part ng Luzon, including yung Batanes group of island. Si Say po ang masalida tabi. Si pangarap kayo ni si Commodore Lorenzana. Commodore Lawrence Lorenzana. Roland, I mean. Commodore Roland Lorenzana. Lorenzana. Yeah. Okay, sige tabi. Sa Huwebes, anong oras po ang paggawgaw mo kang bandera? Kasi mga ano na po yan, mga 3 o'clock in the afternoon. Okay. So, you have the chances, kung gusto mo tabi, magpasalamat na and encourage na continuing support para sa masunod man na Chief Digdikan, Coast Guard District. And so, kung muya mo na magpasalamat tabi, sir, please go ahead po. I'll take this opportunity. Unang-una, maraming salamat sa station ng DCGB, lalo na kay Sir Pio Fernandez, at yung mga kaibigan natin dyan, sina Sir Henry Maceda, Miss Angel Mostasa, and many more, sa pagkakataong binibigay sa akin na laging maging daan ang DCGB para maging boses ng Philippine Coast Guard sa Coast Guard Bicol. Ang inyong pong likod, Commodore Ivan E. Roldan, ay taos-puso nagpapasalamat sa ibinigay ninyong suporta sa aking buong panahon or tenure ng aking assumption as Coast Guard District Bicol. At in behalf of my family, my mga kababayan dito po sa Inamnan Grande at yung aking lugar dyan sa Inamnan Pequeño, na lugar na aking may bahay, sa Ginubatan, Albay, na kung saan ako ay lumaki at nag-aral, ay taos-puso kaming nagpapasalamat sa inyong suporta sa inyong Coast Guard District Bicol. At makakaasa kayo na saan man tayo patungo at dalhin ng serbisyo, lalo na dito sa aking susunod na obligasyon na bilang Deputy Commander ng Coast Guard Education and Training Command, na siyang may responsibilidad sa kabuuan ng mga education and training, maging basic man at advanced, ng mga enlisted or non-officer or officer na pinag-aaral dito sa Pilipinas or maging sa abroad, ay ating pang dadalhin yung ating mga naging eksperyensya dyan sa Kabikulan, maging sa aking ibang naging posisyon na District Commander, para ma-improve natin lalo yung mga curriculum natin, yung program of instruction, na akma sa panahon na napapanahon sa ngayon. Kaya
Ako nananawagan din na patuloy niyong suportahan ang inyong Coast Guard District Bicol sa pangunguna ng bagong mag-assume na si Commodore Roland Lorenzana, na kung paano nyo ako sinuportahan ay ganoon din po sana ang inyong isuporta, sapagkat ang inyong Coast Guard District Bicol ay patuloy naman na kayo makakaasa sa aming maigting at seryoso at mapagmahal na serbisyo sa Bicol noon. Commodore, pardon po, isa na lang. Noarin an sa imong official na pag-assume man duman sa General Headquarters na tabi? Actually sir, nandito na ako sa Manila ngayon at ako'y nag-assume na noong last week, Thursday. Kaya kumbaga ay inassume ko na muna siya sapagkat nabakante yun dahil nag-retired yung dating nakaupo. At pansamantala natin muna ang iniwan yung district, but of course we have the deputy commander at ako'y babalik bukas para sa naka-schedule na handover sa Huwebes. Thank you very much, Commodore Ivan, and mabuhay ka po, tabi. More power. Po, maraming salamat at mabalos po sa tuyaga, boss. Maraming daw. Thank you so much, mga tugang si Commodore Ivan Roldan. Nakaulay niya ito niya na pagkaaga. Kumustahan, tropa? Si Chief Jimmy, okay na ba yung linya? Chief Jimmy, naputol yung linya mo. Padingal, okay yung linya ni Padingal, boda ni Joshua. Sige, duwang report tatabon, Jing, kaya pa? Sige, okay na yung dalawang report, pwede pa. Sige. Kumpadre Ngal, thanks for waiting, tabi. Good morning, Padingal. Salamat, tabi, Pade. Good morning. Siguro dahil dati man akong kapitan, kaya ang mga kapitan sa Legazpi, maski identified sa ibong na political party, dati, ngunyan baralyuhan na sa presenting administrasyon. Reaksyon iyan ni Mayor Siam Ismail sa kaputanta kung ano ang sekreto natatabaralyuhan na ang ibang kapitan, suportadoan sa iyang administrasyon, asin sa maabot na barangay and SK election, sinda pa ang suportado kaysa duman sa mga original na leader. Ang ibang barangay sa mga ambisyon na magkapitan, siring kay Kagawad Doy Jukino, kan Barangay Baybay. Iya ka na, tripan mo na. Ngunyan, ma-line up na sana. Ma-line up na sana si paring Doy Jukino, Kagawad. Kay inconvent nindang kapitana dyan sa Baybay. Kunya na, bagay yun, parang nagkakasinaro, di ba? May domino effect sa sa baba, di ba? Yes, tama ba si Congressman Kaloy, Gloria? Nang dakol na politika. Sararo sana. Sararoan sana. Pag sa karahayan, sararo na. Ito nga, di baga kinonsulta niya. Dumumang ka mo kay Mayor Isam kamong technical working group. Bako sako. Diyan kay Mayor Isam kamo maghagad nin sistema kung paano. Bako. Napatarog ka yan. Tanganing marayan dalagan. Kaya siring man ka ni Pade, ang sitwasyon sa iba pang barangay na nagbaralyo na nin Kudal, so ibang kapitan, kaya ikinakaugmaman niyan kan alkalde. Pero inapot ko siya kung ano ang sekreto ani media, yaraw na sa iya, so dating kaya, dirador sa ibong, sa iya. Sabi ni Mayor Siam, siguro ngaya, dahil ako kapitan dati, kaya siyempre ngaya, maray man so sa mo yung mga relasyon, magihan man so iba-iba. Pasil na pakisamahan. Ang ibang kapitan, mas nga ni identified sa ibong, pero at least mo niya, sa maray nindang iba-iba, pasaro sa to ng nagbabaralyo ni Kudal para sa obetong magkasararo para sa progreso kan Legazpi City. Kaya yung man sa yan, sabi niya,
sa paulok-ulok niya sa ng kasimbagan, always smile para sa karahayan. So yan tabi pare ang informasyon digdi sa luwas, pigalat ka sa imong text kung sen lamang kita makakapi-kapi dyan, waka lamang makakaibatang personal si Congressman Kaloy. Gloria sa ka sa Edsel. Pigagyat ako mapakasarang kung buhat. Sinagtripan ka wa ni Edsel. Okay, pare yan informasyon digdi sa luwas. Alarmario at DCGB. Thank you so much, kumpadre Ngal. And bago kita kay Joshua, no, ito may breaking news man kita. Official na po na nombrado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. si Secretary Joey Sarte Salceda. Basahon tatabi Malacanang Palace, 20 July 2026. Sir, pursuant to the provisions of existing laws, you are hereby appointed Presidential Legislative Officer with the rank of Secretary. Presidential Legislative Liaison Office, Office of the President. By virtue hereof, you may qualify and perform all the duties of the office, furnishing the office of the President and the Civil Service Commission with the copies of your oath of office. So yan po, official na pong sekretaryo si Sec Joey Sarte Salceda, direktamente mismo hali sa koneksyon sa presidente kan Republika kan Pilipinas sa Malacanang Presidential Legislative Liaison Officer. Yan, sekretaryo Joey Sarte Salceda tabi. Yan. Congratulations the more power, Permado Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan po ang breaking news man sa lado national, national and digwang local bearing. Congratulations sa tuyang dating kunyan representante kan segundo distrito o yan na po nombrado na opisyalmente kan presidente bilang sarong sekretaryo legislative presidential legislative officer na ranggo sarong sekretaryo Presidential Legislative Liaison Office, Office of the President mismo. Pwede pa si Joshua, tabi, yan, ito po, okay, tabi, sige, Joshua, pwede pa Chief Tech Ramir, pwede pa ba si Joshua? Anong advice? Pasok natin si Joshua, pwede pa, may go signal Joshua, ito na. Joshua, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraabay. Sa dagdag niya tong bareta, nabilog asin na isumiter na na Committee on Laws, Rules, Human Rights, and Good Governance, Steering Man Committee on Finance and Appropriation, ang committee report kay ni asin rekomendasyon na ipinaabot sa lokal na gobyerno, partikular na sa paagi kan Municipal Human Resource Management Office na pag-adalan ang pagsaangat ng kaso administratibo kontra kay Municipal Accountant Alfredo Salian. May kinaraman ini Sir Pio sa pigasabi kan komitiba na simple neglect of duty. Partikular na ang pagpalyar kaining mag-sumitir bulan-bulan ni trial balance as in financial statement sa sangguniang bayan kan Daraga Albay. Ang duwang komitibang iyan, para yung pinamamayuhan ni Konsyal Attorney Ayan Makasinag, kung saan sigun sa iya, itong pagpalyar ni accountant na magsumitir ng monthly trial balance as in financial statement, violation iyan, Sir Pio, sa Section 474B as in C, kan Republic Act number 7160 and the General Auditing Manual for Local Government Units. Kung kaya iyan, so nahaman tabi, Sir Pio, yung rekomendasyon sa serye nin mga hearing asin sangguni ang bayan na session kung sa insusog sa pinaabot na impormasyon kan konsyal
duwang beses nagkaigwa Sir Pio ni na hearing as in nakapalawag man ini sa session kan sangguni ang bayan. Kung matatandaan, na pinag-ugatan kayo ni itong nagluwas na dokumento ni negatibong cash flow analysis ng lokal na gobyerno. Kaya uminaging bulan, ngayon ang naging mitsa para magkaigwa ng investigation o kaya formal inquiry. Pagkod sa pinag-atindiran man niya to, nasabi ng mga hearing, asin mo niyan ang nabilog na rekomendasyon pag-adalan ang pagsaangat ng kaso administratibo kontra sa municipal accountant kan lokal na gobyerno kan Taraga. So yan ng official recommendation kan komite? Komite. Committee on Laws, Rules, Human Rights and Good Governance, una Committee on Finance and Appropriation. Pag-aadalan for possible lodging kang cases. Roger, ang tigusugo tido sa rekomendasyon so executive branch sa paagi kan Municipal Human Resource Management Office. Pag-adalan ang possible charges na ano ito supig posible explore na possible charges? Simple neglect of duty, specifically failure to submit monthly trial balance and financial statement directly to the sangguniang bayan. Matindi. Sige. Baka makuha anta, we try our very best effort. Makuha anta si Sir Salian Kaan. Ano ko na masasabi niya? Roger to that. Sige. Kopya. So anyway, Sir Pio, yung na yan ang bungkaras ka ng informasyon. Diyos Cobino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa istorya hali dyan sa luwas and utron tabi hagadan taning ang effort yaon dyan hagadan taning masasabi kan si accountant Salian Kandaraga and bago kita mag break away sa programa dyan na hapon dahil talaga ako madig ni Chief Tech Ramir aantabayanan ko talaga kung sisayan matitibag dahil sa bakit ka ako madig hihilingon ko in full so impeachment trial tab magbubugbunga na mahaduma na si Director Matibag kan NBI siya ng testigo sa impeachment trial hilingon ta kung sisayan matitibag or kung sisayan madidistroso kung madidistroso sa mga Cayetano o matitibag si Matibag yan diyan na hapon tabi ha iluluwas na naman yan i-hook naman yan kan DCGB duman mismo sa Senado and congratulations palang tabi Secretary Joey Salceda, nombrado na po opisyalmente kang presidente. Ito po, pursuant to the provisions of existing laws, you are hereby appointed Presidential Legislative Officer with the rank of Secretary, Presidential Legislative Liaison Office, Office of the President mismo. By virtue hereof, you may qualify and perform the duties of the office, furnishing the office of the President, the Civil Service Commission with copies of your oath of office. Ferdinand Marcos, Federal Marcos, President Mr. Jose Mayer Clemente Sarte Salceda through the Acting Executive Secretary of the President Manila. Salamat ka sa iyong pagantabay. Masunod tulos po. News Director Mardela, ako po si Pio Fernandez. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk na